Emang enak tinggal di pinggir laut. Aduh, masak sayur airnya tinggal nyerok. Dah, hai. Adai. Huh. Tap. Aduh. Kumagi asin. Masak. Duh. Emang enak hidup di pinggir laut. Eh, ada lu, Eh. Din. Ah, iya, Peon. Yon, lu mau ngapain, Yon? Ih, hah? Lu buat aja ngapain bawa-bawa sayuran tuh ke laut? Loh, kita mau masak sayur asem ini mumpung airnya asin, Yon. Mumpung air laut asin. Iya, betul. Oh, kurang apa itu tuh? Waduh. Emang bener sih lu, Din. Ya gua mah bawa pakaian aja. Lu mau ngapain itu? Ya gua nyuci nih. Oh, salah. Beneran ya? Emang keringet gua mau bau ikan asin. Buset, Jadi bisa gua begitu? campurin aja sama air laut. Saja lu. Asinnya tambah asin. Waduh, emang apa ya laut bisa asin ya? Nah itu, Din, gua aja bingung. Tapi kalau air empang di kampungan gua anta. Wah, kok bisa begitu? Ya gimana gak mau anta? Asal kita main ke empang, 5 menit ada yang berak di jamban. Di jamban. Kagak lu. Aduh. Aduh. Ngomong-ngomong enak kan itu sayur asem? Bukan main ini mah, aduh. Jadi lu nggak ngebumbuin lagi di rumah. Betul. Besok-besok lu bawa dagang mie ayam. Waduh, nih. repot. Bawa gerobak, Wah, mie ayam campurin ya. iya. Jadi kalau ada yang beli campur sama keloma. Bisa aja lu. Ya, Din, namanya hidup Aduh. gini ya. Bener. Orang mah hidup di pinggir laut kagak enak. Padahal mah enak. Bukan. Masak-masak tinggal nyerok air di mari. Makanya. Asal nyuci tinggal nyuci. Betul. Ya, di rumah emang begitu. Nggak suruh nyuci ke laut. Bini ngurus anak. Ya, Din, Nah. Tidak, Yon, gimana nih, Yon? udah belum kagak lu? Udah yuk. Ayo. Kita balik yuk. Yuk. Emang enak hidup di pinggir laut. Bukan main. Lu berapa lama lu tuh ngerendam sayuran? Ini 2 menit setengah detik ini. Aduh, lumayan lah. Ini jagung rasanya udah bukan Asin. manis. Coba. Asin, Buset, asin, ya, asin. bukan Asinnya main. ada 3. Jagung asin, meninjo asin, lengkuas asin. Ya, tapi Din, itu Yon, kalau gua perhatiin nih, kenapa ya air laut bisa asin ya? Gua juga Bingung bingung. gua. Sampai sekarang tuh ya. Kalau gula tuh kan semut yang suka. Tapi kalau garam hewan apa yang suka, Din? Gua bingung. Kayaknya apa itu ya? Yang ubur-ubur apa itu? Ya? Salah lu. Gaang. Tahu lu gaang yang buat mancing. Aduh. Ini nyuci baju. Aduh, Iya ini biasa. dua doang itu. Emang ini yang paling bau.